Oke, kita kembali ke Anes Mandiri. Kita belajar alua pasambahan adat Minangkabau sambia manunggu buah durian jatuah. Sambil menunggu buah durian jatuah. Mano lah nyo Angku Bagindo Sati? Lai apo? Sambah tibo ka hadapan Angku Bagindo Sati. Lalukanlah Angku Paduko Alam. Sungguahpun Angku Bagindo Sati surang nan tasambah, nak sarapeknyo lah ka hadapan niniak mamak nan sajanjang naiak nan satanggo turun, nan pai sabana lalu nan pulang satampuak surek, sarato alek nan bakarapatan di dalam rumah tanggo nangko, tampek ambo manamokan sambah. Indak diatok dibilang galah sado nan indak taatok jo tabilang, jo sambah sajo sambo ambo muliakan. Bukannyo pulo ambo maraso ka malampau jo malinteh di hadapan niniak mamak silang nan bapangka karajo nan babobok. Sungguahpun di ambo tarabiknyo sambah, lah kato mupakaik di ambo untuak manamokan sambah. Manolah sambah nan ka ditibokan ka hadapan Angku Bagindo Sati katiko iko kini? Lah sampai sambah ka hadapan Angku Bagindo Sati, sakiro-kiro Angku Paduko Alam. Indak ado awai nan ka dikakok, rundiang nan ka disabuik, jalan pasah nan ka batampuah, batang tagolek nan batiti, izin ambo nak manyampaikan pasambahan ka nan rapek. Sampai Angku Bagindo Sati. Sampai di Angku Paduko Alam, sakiro-kiro Angku Bagindo Sati. Manolah sambah jo titah Angku Paduko Alam nan tibo ka hadapan ambo. Ketek diamba gadang, randah dianjuang tinggi, itu nan manjadi buah jabari dek Angku Paduko Alam. Yo. Nak izin manyampaikan pasambahan ka alek nan bakarapatan di dalam rumah tanggo nangko. Kan baitu kiro-kiro kalaluannyo Angku Paduko Alam. Sabana dalam adaik Angku Bagindo Sati. Sapanjang buah panitahan Angku Paduko Alam nan tibo ka hadapan ambo, alah sapanjang adaik. Tapi sungguahpun alah sapanjang adaik, dek ado juo nan mangikuik sapanjang adaik, dek karano duduak ambo di hadapan niniak mamak nan gadang basa batuah. Ambo baok kato jo baiyo mancari kabulatan kato, basabab Angku Bagindo Sati samantaro. Rumah gadang basandi adaik, adaik basandi kabasaran, baoklah kato jo mupakaik, basobok ambo manantikan. Ambo japuikkan kabarinyo Angku Paduko Alam. Rancak dijapuiknyo Angku Bagindo Sati. Manolah nyo Angku urang Sutan? Lai ambo Angku Bagindo Sati. Uraian kato nan tabantang, curahan rundiang nan tibo adok ka kito nan basamo. Dek ambo dalam ati kini ko, ragulah ambo dalam paham, mungkin dek rintang jo pangana. Japolah gayuang ka disambuik, pok basuo santiang, pak ulasan malu raso maagak-i. Nak jan piko barek sorang, tolong dek rangkau Sutan malapangkan. Barek tolong maringankan, tolong ambo jo bicaro untuak mamulakan sambah nan ambo japuikkan. Sampai Angku Rangkau Sutan? Lah sampai Angku Bagindo Sati. Sakiro-kiro Angku Rangkau Sutan. Kok lah sampai dek Angku Bagindo Sati, apolah ka balehnyo dek ambo. Duduak sorang babulati, duduak basamo bapaiyokan, ambo baok pulo kato jo baiyo mancari kabulatan kato. Basobok Angku Bagindo Sati samantaro. Basobok ambo mananti Angku Rangkau Sutan. Bapak Sanak, pandailah Rangkau Sutan. Bapak Sanak, kato pandai jo mambilang Rangkau Sutan. Manolah nyo Angku Bagindo Sati? Lai ambo. Pado maso nan tako lah tibo buah panitahan dek Angku Bagindo Sati ka hadapan ambo. Dek ambo lah babaok bakato jo baiyo, mancari kabulatan kato. Tu nan manjadi buah jabari pihak diri niniak mamak nan sabalah siko. Lah, kok lai sakiro-kiro sapanjang adaik nan bapakai, lah izin dek niniak mamak nan sabalah siko no Angku Bagindo Sati. Tapi kok lai ka ado tukuak jo tambahnyo, bana basarahkan bakeh Angku Bagindo Sati. Sampai Angku Rangkau Sutan, sakiro-kiro Angku Bagindo Sati. Kok lah sampai dek Angku Rangkau Sutan. Dek paneh nan barasak, dek ujan nan bapuun, kok ka lah katiko iko kito pulangkan kasanyo lai Angku Rangkau Sutan. Rancak dipulangkannyo Angku Bagindo Sati. Manolah nyo Angku Paduko Alam? Lai ambo. Artinyo, pado maso nan tako lah tibo buah panitahan dek Angku pado hadapan ambo. Dek ambo lah babaok bakato jo baiyo jo bamolah. Lah tu lah dapek kato nan sati, kabulatan kato nan sapateh. Tu nan manjadi buah jabari pihak diri ambo. Kok lai sakiro-kiro sapanjang adek nan bapakai ilak izin dek alek nan basamo lah sampai no Angku Rangkuak Paduko Alam. Lah sampai dek Angku Bagindo Nan Sati. Sakiro-kiro Angku Rangkuak Paduko Alam. Kok lah sampai dek Angku Bagindo Nan Sati. Dek nan lah dijuluak rareh nan dijapuik lah tabaok, ambo palaluan dek nyo Angku Bagindo Nan Sati. Rancak dipalaluan nyo Angku Paduko Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sementara ya, nanti adanya live keduanya ya. Oke, assalamualaikum, dunsanak sadonyo.